Ya. Ananya ngo bele ki Francis Chandwon kabisa abena nywale me kamuda. Dula mo longo bokulai. Ye mo sorte kanone. Ati de wer ma puse do mam to wer ne wu. E karama puse rikile chwane poli oto ule mara murson mege da mere maro waro mere maro. Kama joro ko to kede ko dagi jogo du da mere liemi to waro mere dagi baka murson mege da liemi to neno. Beti lo bajwane kene ngata melo le yeli antie ko jelo ko puta me bale le jibula me ko amano tam ko chungo choro monje bona me chala mano tikidi wuyo jogi yo asware ana ko wera mana bongo du karew mi odaka jolo lolo atekel wale ya tekel mi anotam e chamo yanga mi anga chamo yanga yen awubi daka jwaro to kuri magi pula mi nyomere magi ni neni ido ko report mere dika kuma gege ndaka jwaro to ene dubi komare en gara liamo konge puru konge yaro neno kitame yiwi doge to achwara en kero mini muko dako kongo chwara lingire wudi yaro to baloguo lebe nono emiri ni weko ture Dakoro marja mara mene mito ya baka bachenga dongo me baka go amito ko musie baka amite leso amito itambi amite sawa amito necklace amita wangwia amiro nyakuseru tami chanadi unyomonya midulo ni tito kuno wija kuwa idule ko chala mano yani ngede li amite rawudo yamane lo maki be motor yame sogini wiyanga yama mano emito do ne ka ngoba nga tojwa no konya no kire tamatie anga kelo wera tekereno yamo ibu changa yamo an kini ngola so e go wan pinyo ena la romo dar wan to tamane e ngolo kire minga bino wuda rome ne tama puto yamo danga do yamo na pichorogi do li aye ko weri plana kena atekereno tambe gini timo ka pichoro wa mon ko ye pona chala mano mi odaka chwalo lolo ateker wale ya teker miano tam e chamo yanga mianga bol yanga loin awubi daka chwaro to kuri magi bla mi nyomere magi ni neni ido ko report mere dika ko magi gen daka chwaro to ene dubi ko mare en gere liamo konge puru jwate yaro neno kitame yiwi doge to achwara en kero mini muko dako bongo chwara lingire wuri yaro to baloguo lebe nono emiri ni weko ture bala wante yama mano mani bi mwalo kere mingo yara wuda romi to diene ke otim mega mate kerde guyo ama jo pida ngeo sogini wiyanga yama mano emito do ne ka ngo banga to jwano konya no kere tam